Унтарай чӀужуялъе врач бихьинав чияс массаж гьабизе бегьулищ, исламалда кин бугеб бице. Гьанже гьеб жо бицинчӀони гӀелм ккола дида балагьараб. Бицинан нечараб жо лъабизе бегьилищ? Гьанже модала буго гьеб, руччабазда гъорлъа ничги лъугӀана, бихьиназда гъорлъа яхӀги лъугӀана, кӀиязулго гӀавраталги бакъала руго, гьезул гьанже бихьиназда жинсалъул иш лъугӀун буго гьанже. Москвалдагицин цӀи бусурбан лъарал гӀурус ясал мухь кьунаниги бихьинчиясда цере унаро больницабазда. Нилъер чагӀазда гъорлъ щай гурелъул, дов цӀи бусурбан чагӀазул жеги нич-намус лъугӀун гьечӀо дозул. Нилъеразухъа лъугӀун буго. Цинги холев вугониги, чӀужугӀадан холей йигониги, тӀаса ретӀел бахъулей чӀужугӀаданалъ, хъвазе толей чӀужугӀаданалъ. Холищ ругел гьал бихьинчиясда цере массаж гьабизе ине? Дов бихьинчияс гьабулеб букӀин буго гьелъул квешлъи, бихьинчияс чӀужугӀаданалъе массаж гьабизе бегьуларо дос. Специалистал руччабазе руччаби рукӀа, бихьиназе бихьинал рукӀа, кӀиябго жинс батӀияб буго. Цинги рухӀ борчӀизе гӀоло холев чи операция гьабизе кканани, гьединаб рухӀ хвасарлъизе гӀоло чӀужугӀадан аскӀов махӀрамиявги чӀун, операциялда бихьинчиясда цее ине бегьула. Гьеб рухӀ хвасарлъи, гьеб жо буха цинги гӀузру. ГьедигӀанги нилъер рухӀ Аллагьас цинги кӀодо гьабун буго, бусурбанчиясул рухӀ хвасар гьабизе ккола. Гьего цогидал массажалги, цоги-цоги гӀиси-бикъиналъун ругел жал, чияр бихьинчиясда цере гьел ине бегьуларо. ЦӀодорлъи гьабе. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннатинги абун, михъал кӀван мегеж тезе бугебищ? Аварагас тун рукӀанищ михъал? КӀван рукӀанищила? Гьединан гаргадулел гӀадамаз аварагас гӀунтӀараб гӀанса щай эз гӀунтӀулареб? Аварагас къан букӀараб чалма щай эз къалареб? Гьелда релълъарал цоги-цоги суннаталги щай гьаруларел? Дов, рахӀимагьуллагь, Саду-хӀажиясул МухӀаммад афандиясда абун буго цояс, гъов мехалъ цӀакъго гӀадатияб жо букӀана, гӀадлъулаан мегеж тейха, гъов мехалъ букӀинчӀелъул. Цо агьлу гурев чияс мегеж тун бихьидал, гъос абун буго, гьаб мегеж щай дуца тун бугеб, бице абун. Ва суннат гурищил гьаб? Суннатаб букӀиналъ тун буго абун буго. Суннат гьумералда течӀого, суннат ракӀалда тела абун буго. ХӀакъикъаталда Бичасул авараг нилъее дин босун витӀарав вуго, диналъул ругелщинал пиша-гӀамалалги руго, инсанасул рекӀелъ букӀине. Аллагьги аварагги, Аллагь аварагасул нухги, гьелъул хӀасил, сахал тӀабигӀатал, гурхӀелги, рахӀмуги, цӀобги, адабги, хъатирги, муруватги, кинабниги жо рекӀелъ букӀине. Гьумералда суннатаб буго абун мегежги тун, гӀансалъул бакӀалда автоматги ккун гӀадамал чӀолев чиясда щиб жо абилеб? Цо чиясда тӀад устарас хатму гьабизе къан букӀуна, бокьани жинцаго, бокьани цогияс. Гьеб гьабизе тӀадкъарасищил чи вихьизавизе кколей яги дибирасищ? Хатму дибирас гурого гьабизе бегьуларебищ гьеб? Бихьулеб буго, киналго росабазулъ хатму дибирзабаз гьабула, нагагь жедерго санагӀат ккечӀони, жедего вокьарасда тӀадги къала эз. Нилъеда гъорлъ уян ккезе муридзаби гӀемер рукӀуна, мутагӀилзабиги гӀемер рукӀуна, нилъедаса батӀалъарабго тӀарикъатги балъаргъулел, гӀелмуги балъаргъулел, агьлу гурел чагӀи. Гьел чагӀазда тӀадкъазе бегьилищ? Хатму тӀадкъарав чи вачӀинчӀого бихьизе бегьулищила бай? Гьанже щибаб жоялъул букӀуна жиндир-жиндир къагӀида, правила, адабха. Гьанже хатму устарас кинабниги дибирасда гурелъул къалеб, гъоб къала хатмуялъе агьлулъун вугев чиясда, доб бакӀалде щварав чиясда. Гьанже дов гӀадамазда цебе бахъизе ккани, ункъабго рахъ битӀарав вукӀине кколелъул жоялъул. РухӀияб рахъалъ муридлъун вукӀиналъ доб хатму гьабулеб бакӀалде щугониги, гӀадамазда цебе, жамагӀаталда цебе данделъун цӀализе, цинги къираатги лъикӀ гьечӀев, хатӀ цӀализеги лъикӀ лъаларев, махражалги гьечӀев, цо нукъсанлъаби досулъ рукӀиналъ абула досда, дудасе лъикӀ цӀалулесда абе дуцайилан. ГӀадамазе гӀоло гъозул адаб гьабун абулеб жо буго. Доб хатмуялъе агьлулъун вихьизавурас, досдаги лъаларелъул, кинав чиясул кӀалги битӀараб бугев, мацӀги битӀараб бугев, цинги гӀилмуги бугев, лъида гъоб хатму цӀале абун абилеб, гъолъ дибирасда лъалелъул, дибирас гьабула гьелъул тадбир. Дов гӀахьал гьаве, дибирги гӀахьаллъе, агьлулъун вугесда къай, мутагӀил вукӀа дов, цогияв вукӀа, вокьарав вукӀа, гӀахьаллъизе ккола хатму цӀалулевги, дос кьезе ккола изнуги. Хатму цӀалулев чи вайинчӀого байбихьизеги гьечӀо, щайгурелъул досул иш буго доб. Цоги гъодинавго чи, изну бугев чи ватани гуронани. Цинги дов цогияс гьабулеб бугони хатму, гьас досухъе ихтиярги кьезе кколеб дуца гьабеян абунха, гӀаммаб ихтияр букӀаниги, хасаб букӀаниги. Цоги цогояв чиясда, чӀагояв чиясдаса искъат гьабизе бегьулищила? Искъат хварал чагӀазда хасаб жо буго, искъат буго ХӀанафи имамасул мазгьабалда бугеб, дарман къотӀиялъул, хварав чиясул къо бухӀиялъул, жинде тӀаде ккараб мунагьазухъ кьезе штраф, каффарат гьечӀелъун вугев чиясе балагьараб загӀипаб нух буго доб. Аллагьасул гурхӀел, рахӀму, цӀобалъул нух буго доб. ГӀолохъанаб гӀумруги гӀадада ун, мунагьаздеги ккун, каффаратаздеги ккун, хвалалъун вугев чиясул жиндир мунагьаздасан каффараталъе кьезе боцӀи-малги батичӀев, васиятги гьечӀев, дарман къотӀарав чи хвараб мехалъ гьев чиясе нахъа ругел гӀагарал чагӀаз, яги хварав чиясул жиндирго батани, Аллагьасул калам Къуръан, гьеб Къуръаналъул гьабула гъосде ккараб штраф миллион батаниги, миллион багьа гьабула доб Къуръаналъул. Аллагьасул каламалъул багьа цӀикӀкӀун гьабулелъул. Багьаго гьечӀегӀан цӀикӀкӀаралъилан доб бугеб. Цинги доб Къуръан кьола, гъосде тӀаде ккаращинаб мунагьаздасан каффаралъун, киналъулго багьаги гьабун, цинги гъозул мунагьаздасан пожертвовать гьабун кьола доб каффарат, гӀарацлъун, къималъун кьола. Доб агьлулъун вугел агьлулагьаз, фукъарааз, данделъаралъун вугел чагӀаз къабулги гьабула, хварасасан жодое штраф хӀисабалда къабул гьабула. Гъосул рухӀалъеги кьола, гьеб буго дарман къотӀиялъул жо. ЧӀагояв чиясаса гьеб букӀунаро. ЧӀаго чияс жинцаго кафаратги бахъизе ккола, какалги бецӀизе ккола, хӀукъукъалги тӀоритӀизе ккола, хвейдал гурого чиясул дарман къотӀуларо. Цоги, лъазе бокьилаан гьал руччабазул щубабазул хӀакъалъулъ, шаргӀалъ щибила абулеб? Руччабазул щуба исана гӀадада хвана хасалги вайинчӀого. Новый годалъулги бащдаб хвана гъозул гӀузруги бачӀого. Доб Берлин бахъулеб мехалъ кьогьун батиларо гьаваялде нилъан гӀемераб жо. Гьеб жо бусурбабазул вообще рекъечӀеб жо буго гьебха. Цо саламатал гӀадамаз гьугъул жо риччизищ бегьулеб, саламат гьечӀес мухь кьезищ бегьулеб, гьеб гӀарацинги гьавалдищ кьвагьизе кколеб? Щи алжа сират бахунищ бугеб нилъеца гьеб рохел загьир гьабизе? Гьанже руччабазул щуба, руччабазул букӀунаро доб, руччабазе босарал чагӀи бихьиналъилан доб. Цинги щуба босичӀо чӀужу ячине кӀоларел чагӀаз щай суал кьолеб? Щубаги босичӀо, чемодан кьолеб чӀужу ячине кӀолеб батани. Нилъеца босула дозе батӀи-батӀияб последний модный жал жаниб лъураб чемоданги, щубаги босула нилъеца долъие. Цинги нилъеца йитӀула дой къватӀие щубаги ретӀун, месед гӀарацги бан, бакъул гордо гӀадин къватӀал сверизе. Гьел бихьиназ бихьинчилъи гьабичӀеб мехалъ руччабаз щиб гьабизе бугеб? Гьададин рукӀине руго. Цинги щуба батӀул ретӀизе щай бегьулареб, щубаги ретӀизе бегьула, пальтоги ретӀизе бегьула, гьеб буго цинги чӀужугӀаданалъул черхги гьанги бахчараб жо, гьелда дагӀба щиб бугеб? РетӀизе щай бегьулареб гьеб? РетӀизе бегьулареб жо щиб бугеб гьелъулъ, лъида бихьизе доб ретӀулеб? Ну, чияр чиясда бихьизе, гьанги, расги, цинги гьаракьги къватӀибе биччазе гьечӀо чияр чӀужугӀаданалъ, чияр чиясда рагӀулеб, бихьулеб бакӀалда. Гьаракьги гьечӀогон, цинги къвакӀулел хьиталги гьечӀогун, шубаги ретӀун, пальтоги ретӀун, цинги пальтоги чӀван, чӀужугӀадан къватӀехъине щай бегьилареб, росасги йиччан, эбел-инсуцаги йитӀун, хӀажаталъе къваригӀаралъе. Рекъезабуни рекъон букӀуна жо. Гьанже цӀакъ гӀемерлъун буго кредит. Рассроченныйищ абулеб хъвамухъани. Гьанже Дагъистаналда ялъуни Россиялда бугищила гьаб сагӀат гьелъул цониги хӀалтӀизабизе бегьулеб форма шаргӀалда рекъонила. ШаргӀалда щиб рекъела, шаргӀалдаса бахъараб жо гьелъул. Гьаб хӀукуматалъул къагӀида, хӀукуматалъул правила, гьел кредиталил абун, цоги-цоги жалин абун, цинги бечедав чиясе, цинги завод бугев, фабрика бугев, цинги малый предприятие бугев, колхоз, совхоз, гьел чагӀазе биччараб жо буго гъол, нилъ гьадин ракъуца хварал чагӀазе биччараб жо гуро доб. Цинги доб босулелъунги чи хӀалтӀизеги гьабун, долдасан цинги жиндирго хӀалтӀиги бахъун чӀезабун, бахъун чӀараб хӀалтӀасан бецӀулеб жоги буго доб. ХӀукумат хӀукумат буго, хӀукуматалъул учреждениеги, дозул фабрикаги, заводги, цехги дозул жо буго, дозул хӀалтӀухъан дозул вуго. Бусурбанчияс цинги шаргӀалдаги борцун, шаргӀалда рекъон, цинги живго налъукье кколареб хӀалалда, жиндирго чесги холареб хӀалалда, жиндирго боцӀи-малги чурулареб хӀалалда, цинги рибаги букӀунареб хӀалалда батани босе ккола, батичӀони босе бегьуларо. БукӀуна чиясул цинги закон-къанунги лъалев, хӀукуматалдаги вугев, жакъа заманалъул чорокаб бугониги нух, цинги списать гьабизе кӀолеб букӀуна, цо гъолда релълъараб цоги-цоги жо гьабизе кӀолеб гарантия букӀуна. Гъодинаб цо хӀукму, риба ккезе гьечӀо дир алъул абураб къагӀида, правилалда босани гурого, живго гьаб заманалъул кредиталъ цохӀо течӀо, гьеб шаргӀалда бегьулареб рибаялъул жо руго доб. Гьанже как балаго хӀатӀал цоцазда гъвазари киб тӀахьазда хъванила бугеб? ТӀахьазда хъвайищ кколеб, берда бихьулеб бугеб жо? ХӀатӀал хъванищин нилъее цоцазда? Цинги хӀатӀалги хъвазе бегьула гьел, гъуждулги хъвазе бегьула гьеб, амма рекӀелъ гъиз букӀине бегьуларо. Доб жо лъазе, хӀатӀал гъвазе щай бегьилареб? Имам Гъазалиясги абулеб буго, цинги хӀатӀил хинкӀ, хӀатӀил эгъе, яги килищ цоцазда цунгӀаги, яги гъеж цоцазда цунгӀаги, цинги гьоркьобе шайтӀан кӀанцӀизе бакӀ тоги кьирилъ абун, цоцалъ къан, хӀалкъазабун, ракӀкъазабун, хӀатӀал мерхьун рукӀа абун гьечӀо. Гьеб буго гьоркьоб бакӀ тоги абуралъун бугеб жо. ХӀатӀал гъвазе кколетан, гъвазе бегьула берцинго адабалда. Цинги гьасда хъвани, гьас досул хӀетӀе мерхьун, досда хъвани, дос гьасул хӀатӀал мерхьунищ жо букӀунеб? Бегьуларо какилъ, ракӀги букӀине ккола бащад, гъежги букӀине ккола бащад, кьирги букӀине ккола битӀун. Гьеб рекӀелъ гъизгун гьеб жо гьаризе бегьуларо. Суал буго гьадинаб: рузманалъ хутӀба гьабун хадуса гьоркьоб заман кигӀан базе бегьулеб? Гьоркьоб жаназаялъул как бани заман халалъулищ? ЦӀидасан гьабизе кколищ? Гьаб рузманалъул кӀиябго хутӀба, хадуб гьабулеб рузманалъул кӀиябго ракагӀат, къалъул ункъабго ракагӀат гӀадин, цебе-хадуб цоцазда цун букӀине бихьизабула. Гьоркьо жаназа какалги разе, гьоркьо цинги цоги-цоги вагӀза, переводалги гьаризецин гьечӀо. ХутӀба гӀараб мацӀалъ букӀине кколел арканал буго, гӀараб мацӀалъ хутӀбаги тӀубазе ккола, кӀиябго хутӀба цоцазда цун иргаялда, гьоркьо къамат гьабун бахъарабго каки базе ккола, цоги жо гьоркьо ккезаризе гьечӀо. Гьеб ункъо ракагӀат гьадинаб жо буго, рузманалъул кӀиго ракагӀат, хутӀбаялъул кӀиябго, цоцазда хадуб хутӀба ункъо ракагӀат гьадинаб цоцазда цун букӀине кколеб жо буго. Гьоркьо жал тӀамуги. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам ва асхӀабзабазул хӀакъалъулъ рахъарал мультфильмал руго. Гъора асхӀабзаби абун мультфильмабазда рукӀунел рокьукъал суратал рихьизарула. Гьеб жо асхӀабзаби гьесинги гӀодогӀан гьари букӀунаребищ? Хьул буго, нужеда суал бичӀчӀун батила. Доб кинол абураб мехалъго бичӀчӀизе ккола дов чиясда дов жо кино букӀин. Дов жо буго кино, гьагъа жо буго мультфильм. Дол чагӀи асхӀабзаби гуро, дов кинолда ругел чагӀиги асхӀабзаби гуро дол. Гьада жо буго киноялъул артистал руго, элгицин бусурман ратани рохун рукӀине ккела. АсхӀабзаби гуро дол, доб карикатураги бахъизе бегьула бокьухъе жоха. Доб гьабулев чиясул ният-къасдалда рекъон букӀуна доб, балагьарав чиясул игӀтикъадалда рекъонги букӀуна доб. Нилъее къваригӀун буго доб мультфильмалдасаги, доб киноялдасанги, доб нилъер цебе букӀаралъун бугеб архив, цинги доб цебе букӀараб тарих, Бичасул аварагасул сират, гьеб жо бичӀчӀизе буго мурад. Гьагъа бичӀчӀи, тарих бичӀчӀи битӀараб батани, гьезухъ балагьизе бегьула, гьагъалъе гӀолон. То гьадал чагӀи асхӀабзаби руго, гьадаб куцалъул, гьадаб сипаталъул, гьадал цинги карикатурабил абураб жо букӀине бегьуларо чиясда жаниб. Гьединго нилъер хӀатӀикь тӀамулеб, каки кьамалда тӀад КагӀба рукъ бахъун, равза буго бахъун, гъолдералъа цоги-цоги буго хатӀал хъван. Цинги жинца равзаги мерхьуна буго, жинца КагӀба рукъги мерхьуна буго, доб Къуръаналъул аяталги мерхьуна руго, ам тӀад чӀанани, гьеб игӀтикъадалда, гьеб нияталда гьев чиясе мунагь буго. Гурого Аллагьги ракӀалде щвезе гӀоло доб хатӀги бугони, Бичасул аварагги цеве чӀолев вугони равзаялдасан, КагӀба рукъалдасан цинги Аллагьасул нилъее бихьизабураб къилба абун, добги цебе чӀолев вугони, гьев чиясул гьеб гьелъие тӀад чӀананиги авара букӀинаро. Цоги, какилъ алхӀам хӀинцго цӀалулев чи вугони яги васвас бугев, нахъа чӀарасе цеве вугев имамасдаса кигӀан къадаралъ нахъа хутӀизе бегьулеб? Гьего тӀабигӀат хӀинцаб батани гурого, живго хӀинцлъун бокьун нахъа чӀезе гьечӀо гьав. ТӀабигӀатго бачӀунареб мацӀ хӀинцав чи ватани букӀуна гӀузру, гьеб мехалъ гьев нахъа чӀезе бегьула, эхетун вугев мех, гьасул мех имам накабаздаги къулана, тӀадеги ворхана, суждаялдеги ана. Гьеб тӀоцебе суждаялдаса ворхилелде дов накаде къуланани, гьедигӀаналъ нахъа хутӀизе бегьула гьев. ЦӀакъго нахъа хутӀанани, гьес дов ракагӀат гьоркьоб тунги дов имамасда рекъезе ккола гьев. Гьелъул гӀемераб цо жо бицине ккола гьелъул имамасда гьекъе. Бокьилаан вакиллъи гьабун чиясдаса хӀеж борхиялъул хӀакъалъулъ рагӀине. Гьабураб жаваблъун баркалайилан абулебха. Вакиллъи гьабун гурищ гьанже хӀежго борхулеб бугеб гӀадамаз? Вакиллъи гьабизеги бегьула, цинги гьас къабул гьабизеги ккола, кӀиявго чи цоцазда вихьун яги рагӀун, цинги къотӀи-къай букӀинеги ккола. Божилъи букӀинеги ккола. Божилъи бугев чиясе гурого, лъай бугев чиясе гурого вакиллъиги кьоларо. Дица цо чиясул хӀежги тӀаде босун, дицаго гьабизил абураб гъосе рагӀиги кьун, дица цоги ГӀали тӀамун, ГӀумар тӀамун, диего тӀаса хумусги махъун гӀадамал ритӀулеб жоги бегьуларо. Яги дос ихтияр кьуни дихъе, бокьани дуца гьабе, бокьани дуе вокьарас гьаве, мун разияв чиясе кье, дутӀа дица аманат гьабула, дуца рекъезабе, дутӀа дун божула абун кьунани, гьеб мехалъ бегьула рекъезабизе. Вакиллъи хасабги букӀуна, вакиллъи гӀаммабги букӀуна. Хасса вакиллъиялда гьав чияс жинца тӀаде босараб жо тӀубазе ккола, гӀамма вакиллъи кьунани гьас жавабги кьезе ккола. Жиндасаго паризаяб хӀеж борхарав чиясе кӀиабизе, лъабабизе, суннатаб хӀеж гьабизейищ лъикӀаб, ялъуни хварал эбелаздаса, инсудаса борхизейищ лъикӀаб? Цо парз тӀубарав чиясе цо суннатаб хӀеж гьабизеги кутакалда беццараб буго шаргӀалъ. ХутӀараб мехалъ гьарулел хӀежал, гӀагараздаса, гӀунтӀараздасан, эбелаздасан, инсудасан, цоги витӀарасдасан гьаризе, жиндаго тӀад чӀаралдаса гӀибадат цогиясде тӀаде унеб, цогиясе переходить гьабулеб, цогиясул хӀажат тӀубалеб цӀикӀкӀараб букӀуна кидаго. Гьелъул кири цӀикӀкӀараб буго. Амма гъо гьабизе ккола, букӀине кколеб нормалда. ШаргӀалда рекъон кӀиябго рахъги рекъон гьабизе бихьизабураб ригьнада гьоркьореги лъун, гьеб ригьин биххизе гьабуразе шаргӀалъул хӀукму щиб букӀине бугеб? Ригьин биххинабизе бегьулароха. Ригьин маслихӀат гьабизе ккола, рекъелабизе ккола, рекъезабизе ккола, риххизабизе гьоркьо чагӀи кӀалъалаха, мацӀги гьабула, цинги бугьтабиги лъола, гьерсалги рицуна, чанго жо букӀуна. Амма лъазе кколаха гъов, лъади росазда лъазе ккела, жодой заралалъе кӀалъалев чи щив, жодой хайралъе кӀалъалев чи щив. Жал ратӀалъани маслихӀатищ букӀунеб, данделъиялъулъищ букӀунеб? ГӀакълуялда росги вукӀа, гӀакълуялда чӀужуги йикӀа, гьоркье лъугьарал чагӀиги щалалел лъай. Биххизе гьукъе гьаз. Цоги шаргӀалда рекъон, ригьинги гьабун данделъарал рос лъадиялъул хиянат лъарай лъадиялъе шаргӀияб хӀукму кинабила букӀунеб? Хиянатлъиги батӀи-батӀияб букӀунаха. Росасе хинкӀал кьечӀого, росасе бусен кьечӀого барщун чӀараб букӀуна цо, цоги чияр чиясулго рокьи-кьалги гьабун рагӀуги букӀуна хиянат. Доб хиянат бегьуларо. ригьин биххизе тӀадаб букӀуна доб бакӀалда, чияр чиясулгун рокьи кьалалда бугеб ригьин буцӀцӀунаро. Дов лъан хадув додин разилъун таралъун вугев чиясдаги квешаб рогьо буго шаргӀалъ. Алжаналде лъугьунарил абула додинав чи. Бихьинчиясул жиндир чӀужу, яц цӀунизе гӀураб ревность букӀине ккола жаниб, чилъи букӀине ккола. Цинги дов, рахӀимагьуллагь, ГӀабдуррахӀман ХӀажи ал-ГӀасавиясухъе вачӀун вуго цо мурид, дида дир чӀужуялъул баргъич пуланав чиясухъ бихьана абизе. Цинги гъос, гъов хехав чи вукӀун, ГӀабдуррахӀман ХӀажи, яхӀ цӀикӀкӀарав чи вукӀунха, ревность бугев чи гъос абунха. Цинги щибха дуца гьабураб? Расги гьабичӀила абун буго гъосха. АхӀтӀун вуго ГӀабдуррахӀман ХӀажи, ракь те гьаниса нахъе, яре гьаниса нахъе. Мун чӀужуялъул баргъич чи ятӀа бихьараб мехалъги хвечӀев кидал хвезе чӀун вугев? Гъодинаб жо букӀине ккола, бихьинчиясда жаниб гъодинаб къартӀ букӀине ккола, ревность букӀине ккола, цӀакъго гӀорхъолъа анани, гьебги хӀарамаб буго. БукӀине кколеб даражалде бахинчӀонани, гьебги хӀалихьалъи буго. Цинги Аллагьасги абулеб буго жинде, борохь чӀваравгӀанги бихьинчи вокьулел абунха. ЯхӀ бугев чи вокьулел абун. Дов, рахӀимагьуллагь, ГӀасаса ГӀабдуррахӀман ХӀажи хӀежалде унаго, гамитӀа рекӀараб мехалъ, цо аскӀов вукӀун гӀурусас цо рахӀат хвезабураб хабар бицун, цадахъ вукӀарав ГӀасаса цогидав мурид, цинги досги бихьичӀеб хвел гьабун, рагӀичӀеб хвел гьаби, хӀалихьалъи баччидал дос абун буго: «Гьай, аман Аллагь, Хунзахъа ГӀумар-хӀажи вукӀаравани, гьав гӀурусал габуре ккун ралъдалъ речӀчӀизе вукӀине». Гьеб мехалда аскӀов вукӀарас, аскӀов ццин багъарун гьечӀо досул. Гъодинаб жо жакъа нилъги цӀакъго тохлъун руго, руччабазул гӀорхъодаги руго нилъ хӀалихьалъун, цинги диналъул рахъалъанги руго нилъ хӀалихьалъун, щайгурелъул рекӀелъ букӀине кколеб иманги, яхӀги, намусги, адабги, гьеб буго комплект, цо бусалъ рукӀунел жал руго гьел. Иман гьечӀолъиялъул гӀаламат буго цинги яхӀ гьечӀолъиги, намус гьечӀолъиги, нич гьечӀолъиги. Жакъа гьеб цинги нич батичӀонани, бокьараб жо гьабил абураб хӀадис буго. Ничалъ ккун рукӀине ккола бихьинаги цӀуялги чагӀи. Нич букӀине ккани, иман букӀине ккола нич букӀинабулеб. Дир чӀужуялъ дица абураб жо гьабуларо, жиндирго инсуца абураб гурони. Цо малъараб жоги гьабуларо, данде гаргадун гурони. Гьабун квенгун жиндирго эбел-эмен кваназе гьарула, диде мун кваназе кколевищинцин абуларо, гьелъие щиб мунагь букӀунеб? Алъе гьединаб рос вукӀин гӀураб мунагь буго гьеб. Гьев рос гӀела гьелъие мунагьалъе. Квен гьабураб мехалъги эбел-эмен кваназе ахӀун гурого рос вукӀунареб, цинги цоги бакӀалда ахӀизе ккелаха эбел-эмен. Жибго чӀужугӀадан иман гьечӀонани, гьелъул пайда бахъуларо. Жибго гъой гъодинай гьаюрав чи гьав ватанани, гӀайиб долтӀа гуро бугеб, гьасда буго гӀайиб. Гьасда буго гӀайиб. Цинги цо дов Гъунире унев чи вукӀана, гъо, предколхозалги вукӀунев цевесев чи, досухъе цинги гӀарзалъ вачӀунев вукӀуневха, дурц, дур ясалъ малъараб гьабулеб гьечӀо, гьикъараб бицунеб гьечӀо, гьадин вуго, додин вуго абун. Цинги рокъо судалдеги ахӀун, кӀияздаго гьоркьоб цӀехон балагьун буго. Балагьараб мехалъ хӀакъикъаталда росасул рослъи гьечӀолъи гурого, гӀайиб батун гьечӀо. Цинги гьас жиндирго яс лъикӀ цӀалги босун йиххун йиго, гӀодов ккезегӀан йиххун йиго. Гьав росасда абун буго, ццин бахъидал гьадин юхе, цоги ишалъеги гьадин гьабе, я чу рокъой айилан. Гьеб росас рослъи гьабе, цинги иш лъугӀулелъул. Цоги нужеца абула, къватӀире араб мехалъ руччаби къачӀалин, рокъор къачӀан рукӀине нижее щоларо. ХӀайваналищ тӀорачӀого телел квинищ гьабиларел, къватӀире унеб мехалъ гурони нижее къачӀазе щоларо, рокъор къачӀазе ккани служанкаби къваригӀуна цере хӀалтӀизе, руччабаз кьолеб буха. Гьабги бугеб жо буха, рокъо чӀужуялъ шубайищ ретӀилел, цинги колготкал ругел, цинги туфлабищ ретӀилел, сапожкайищ ретӀилел, цинги цоги-цоги интересный жалищ ретӀилелха. РетӀизе рес гьечӀелъул руччабазе ретӀел босанищ, обязательно руччаби къватӀиги риччазе ккола. Амма гӀарабаз руччаби рачуна, живгоги цадахъ рекӀун, машинагун ралъа-рагӀалдеги рачуна, жалго жодотӀаго, дове авлахъалдеги рачуна, чанареги рачуна, мегӀер гӀалахалдеги рачуна, заграницаги рачуна, амма росги чӀужуги цадахъ рукӀуна параби. Лъицаниги щибниги жо абулари хӀалалда, черчиясул мекъа бер балагьулари хӀалалда. Нилъерги росабаз чӀужуялъе шубаги рецӀизе бокьун батани, кавалка рухьетаги рецӀизе бокьун батани, месед гӀарацги базе бокьун батанани, гьейгун цадахъ машиналъулги ретӀун а, жагьаннамалъул кӀалахъеги а, заграницаги а, жиялго риччаге. Росги разилъичӀого паризаяб хӀеж борхизе чӀужу ине бегьулищ? Росас йитӀизе ккола гьей кьун гӀарацго паризаяб хӀеж борхизе, паризаяб какги базабизе ккола росас гьалда малъунги, тӀамунги, цинги кӀалги кквезабизе ккола, диналъул ругещинал парзалги, сунаталги, адабалги росас гьабизе, гьабизабизе ккола гьалда. Ну, рос абуращинав чиги рос вукӀунарелъулха. Цинги иман гьечӀев ватани гъос чӀужу йиччалищ рокъоса къватӀие моцӀги-моцӀги бащдал, цинги къватӀал сверизе гьавги бакъо цохоло рокъов вукӀун йиччаларо гьас. Гьекъолохъан ватани виччаларо, хъале мухӀали ватани виччаларо, жинхъа ва расхад къони ватани виччаларо. Цо гьединаб гӀиллаялъе гӀоло рос разилъулей гьечӀони ине бегьаниги. Цинги нормальный рос ватанани, росги рази гьавун, гьесдаги гьикъун, гьевги уговорить гьавун, гьевги убедить гьавун, рекъон анани кинабго жо лъикӀаб буго. Рекъон анани. Росги разилъичӀого гъосдаги бащун араб хӀежалъулги сапаралъулги щиб жо букӀине алъул. Ну, ине бегьила кидал росас хӀалихьат квешезе гьукъулел ругони. Квешезе гьукъизе гъосги бегьиларо, гьукъун гуро толей гьечӀони инчӀо чӀезе доги бегьиларо. Масала, цо бакӀалда рузман бала къаде как баларо. Сапаралда вугев чияс гьеб рузман какалде тӀадейищила бакъани как босила яги рузманалда хадуб къалъул как гьебан элде тӀадейищила босила. Рузман гуро балареб бакӀалда рузманалъул как буго къалъул как гьеб. Гьагъа буго къалъул какалъул бакӀалда буги къалъул как хӀисабалда букӀуна рузман. Гьагъаб рузманалъул кӀиго ракагӀат салам кьурабго, сапаралда вугев жиндирго бакъани как гъолде тӀаде босизе бегьула. Гьелъул авара гьечӀо щибниги. Цоги гъо бакӀал базе кколареб бакӀалда къалъул какги базабун, хадуб бакъани как босун гьежо букӀунаро. Рузманалде тӀаде босе бакъани как босулеб батани. ЛъугӀизехъин хьула, цо дахъ яхӀ бахъа. ХӀалтӀуде росизе ккани кьезе ккола буго гӀарац, гьедин гӀарацги кьун хӀалтӀи балагьизе бегьулищ? Гъоб хӀалтӀи букӀине ккола бихьиназул бихьиназда рекъараб, руччабазул руччабазда рекъараб. Бихьинал цӀуял журараб букӀине бегьуларцин гъоб хъулухъ. Гъоб хъулухъги шаргӀияб, шаргӀалда чӀужугӀаданалъе рекъараб букӀине ккола гъоб. Цинги тӀаде жоялъе ришватги кьезе бегьуларо, ришват абулеб жо ккола. Жив мустахӀикъавги гьечӀогун, жив агьлулъунги гьечӀогун, цинги гьечӀеб бакӀалда жо чӀезабизе. Яги агьлулъун мустахӀикъалъун вугев чиги рикӀкӀад гьавун, гъоб бакӀалда нух бахъи ккола гьеб. Ришваталъул правила буго гьединаб. Живго заманалъул унтилъунги букӀун, бихьинчиясе, жакъа заман буго квешаб. ГӀарац цӀикӀкӀарасе гуро хъулухъ щолареб, бусурманчиясе, жиндир гъоб хъулухъалъе агьлулъунги вугев. Гъоб хъулухъалдасан исламалъе, диналъе, бусурбабазе кумек гьабизе ресги щолеб. Бикъа-хъамизе гӀоло гуреб, бусурбабазе кумек гьабизе, исламалъе кумек гьабизе, хъулухъ кӀудияб гӀаналъул кӀудияб букӀуна цинги гьабулеб кумекги квербакъиги. Гъодинаб бакӀалде гьеб ришватил абулеб жо гӀарац кьун гурого щолареб батанани, доб исламалъе гӀоло, исламиял гӀадамазе гӀоло унеб бакӀалда, дозе гӀоло кьураб жо букӀуна гъоб, иншааллагь, бегьила гьеб. БичӀчӀизе ккола гьабги мекъи бичӀчӀуге, мекъиги бачунге. Гьа, цинги вагьабияй чӀужу йигони, элъухъан лъималги ругони, гьей битӀараб нухдеги ячӀуней гьечӀони, цинги гьей йиччазе бегьулищила? Гьанже йиччазе бегьулищил абизе бегьилищха? Мекъаб игӀтикъадги букӀун, мекъаб игӀтикъадалъ лъималги куцун, мекъаб гӀамалги букӀун, цинги диналъеги зарал, дуниялалъулги зарал, вагьабиял абулелъул нилъ бичӀчӀизе кколаха. Гьеб жо буго унти. Мисалалъ, чиясул сахаб къаркъалалда туберкулез кканани, гьеб туберкулезалъ гьасул кинабниги сахаб лага кванан лъугӀизабула, хвезавула гьав. Вагьабиз батаниги, шиитазул батаниги, цоги бокьараб цӀаралъ батананиги, Гьел цинги хаварижал ратананиги, жакъа бугеб унти гьеб бугелъул основной, коммунистазул режималъул унти батаниги, диналда жаниб, диналда тӀад бараб туберкулез буго гьеб, бидулъ унти буго гьеб. Гьел цинги гьукърулги тӀулги ракӀи кванан хвезабула гьеб дин. Общество хвезабула, средаялъе зарал буго, семья хвезабун течӀого. Гьеб бакӀал гӀадлу низамалде бачине ккола, кин кӀвананиги, кӀвечӀонани, цинги зарал жинде щолари хӀал цӀунизе ккола. ЛъикӀлъиялде баче кӀолечӀищ? КӀиго заралалъул бигьаяб тӀаса бищизе ккола. Иччаялъул заралищ асе бигьаяб бугеб? ИччачӀого теялъул заралищ бигьаяб бугеб балагье. Цин хайир балагье, цинги зарал дагьаб балагье, тӀаса бище. Бащдабищаб. ГӀаврацги цебелъун гугарула гьаб барцал рагӀуласе. Барцал дилаха, гӀаврацги цебелъун гугарула, гьеб шаргӀалда данде кколищила? Данде кколей жо эс щиб гьавулеб бугеб гьанже? Эс гьумерги бухула, цинги лагасанги беккула. Цинги гьез чанго цоги-цоги бегьуларел жалги гьарула, шаргӀалда борцунев чиясе бегьуларо, шаргӀалда жиндирго черхги, черхалъул здоровьеги, цинги тренировкаги, жиндасан цогиязе хайир пайдаги, жиндего цӀуниги. Гьединаб жоялъе гуронани, цинги чӀвадарухъанлъунги вукӀине, гӀадамал рухулел чинлъиги вукӀине чиясул куц-гьумерги хвезабизе, лагасанги бекизе гьел жал хӀарамал жал руго. Гьеб хӀарамлъи жиндилъ букӀунеб жоялъул бегьи букӀунаро. ТӀаде жоялъе гӀавратги цебелъун, цебе лъечӀого рес батанани, доб гӀаврат бахчизе ккола, сплошной жо тӀаде тӀизе ккола. ГӀалам тӀаде балагьулелъун бугеб жиндирго фигураги, жиндирго цинги гьанги, жиндирго гӀавратги цебе лъезе бегьуларо. Ну, дол чагӀазул правила эб батанани, эдин гуро риччалел ратичӀони, эб жо гӀузруги букӀина. Гьанже ахирисеб цо жо хутӀун. Дун цояс витӀун вугонани, жиндасаго хӀеж гьабизе самолеталда, самолеталда унеб гӀарац полностьуги босун бугони досухъа. Дица бакӀарулеб буго гӀодосан хӀежалде ине группа, эзда тӀад как старший хӀисабалда диего нухлулги визабазулги гӀарацги кьезабула эзда. Гьелда релълъараб хӀеж гьаби тӀаде босула гӀадамал хӀеж гьабизе унел машинабалъул водительзабазги. Гьеб шаргӀалда бегьулищ, бегьуларищила? Дов чиясда абун бугони дуца, дов чияс кьун буго, гьечӀев чияс минимум кьола, гӀодосан унеб гӀарац кьола чиясе. Цогияс цинги средний, самолетазулги вукӀунлъул категорияби, средний багьа кьола, мисалалъе, 90. Цогияс бищун цӀикӀкӀараб кьезеги бегьула. Дос абунани дуда, дица дуе кьолеб буго гьаб багьа, мун самолеталда а хӀеж борхизе дир абун. Гьеб къотӀи-къай гьечӀонани, дос гӀарацги кьун, досда лъалеб бугони бокьани гӀодосан ина ва бокьани зодосан ина, бокьани лъелго ина. Дов чиясаса хӀеж борхи гурого дов чиясул мурад гьечӀонани, дуца досул хӀежги борхани гьеб жо бегьула. Досдаги дудаги гьоркьоб къотӀи-къаялги рукӀун, хиянат гьабизе бегьуларо, досул хӀеж хвезабизеги бегьуларо. ГӀодосан тӀасан ине кьураб гӀарцги гӀодосан ун, машиналъул квалквалалъ, нухрул квалквалалъ, цоги-цоги визабаз, дуца хӀеж гьабичӀо хутӀани, рецӀел дутӀи ккола. Щайгу дос самолеталда ине кьун буго дуе. Мун гӀодосан ин сабаблъун хутӀана мун нуха. ДутӀи ккола рецӀел. Мун доваса ун вукӀанани, ккечӀо букӀине бегьулаан. Гьединал къагӀидаби рукӀуна гъолъул ккарав чияс борхизе ккола хӀукмуги гьабун. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.